Wala ta'khudhuka fil haqqi, dan jangan menggoyahkan engkau pada kebenaran, laumata laim, celaan orang-orang yang mencela. Kita menyampaikan kebenaran sambati orang, jangan dihirani. Kita memadahi menyampaikan kebaikan, dihina orang, disambati orang, jangan didangari. Cah jurang bebisa-bisa madahi orang. Sah pak alimnya hak marah haknya nyambati. Pak alimnya marah hak. Cah jurang bebisa-bisa madahi orang kayak situ ahli surga, ha amin tuh ahli surga. Itu jangan bila ada menyampaikan kebaikan dihujat orang sedikit lo, aku ampeh gen jah dah hendak lagi ku madahi. Bismillahirrahmanirrahim. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد، فقال المؤلف رضي الله تعالى عنه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Ya bunayya, wahai anakku, iyyaka an takuna mudzakaratuka ibaratan an hifdhi alfadhin la ta'qilu ma'naha. Iyyaka, jauhi, antakuna, bahwa adalah engkau, bahwa adalah mudzakaratuka, mudzakarah engkau, mengulang-ulang pelajaran maksudnya. Ibaratan, hanya pada ibarat, an hifdzi alfadhin, daripada menghafal lafaz-lafaz, la ta'qilu maknaha, la ta'qilu, yang tidak faham engkau, maknaha, akan artinya. Jangan jasidin bemudzakarah, mengulang-ulang pelajaran, nang kita nih kada faham dengan maknanya. Itu kada kuat diulang-ulang, mung kada faham. Nang kada faham itu ditakunakan lawan nang faham. Itu ilmu tuh. Jadi nang mana nang paham-paham itu nang dibulik-buliki supaya tambah paham. Amun dasar kada paham, takunakan lawan nang ahlinya supaya kita faham. Itu urusan ilmu tuh. Nang betakun ni lawan ahlinya lah. Amunnya kada lawan ahlinya hancur pian. Setiap sesuatu yang diserahkan kepada nang lain ahlinya, tunggu kehancurannya. Misal, orang kada bisa nyupir motor, pian gesak suruh menyupir, orang nih kada bisa, gesak hancur motor tuh. Orang kada bisa ya pak, kujak jalan aja, nyaman nih nyuruh kujak, dikujaknya tegulung misalnya, nah hancur kalau karena nang menyupir kada ahlinya.
Coba nang ahli kada apa besalisihan motor genal santai aja nya. Kada apa nang kasusulapit di mana santai aja nya ahli. Berjalan-jalan nang liuknya kayak tadung karena pupuh. Kawajinya jalan akan inya ahli. Coba nang kada ahli hancur biar hancur. Itu contohnya nang kayak itu. Itu diantaranya kan. Banyak kayak lagi nang kias-kias kepada nang lain-lainnya. Nang ahli bemasak, nang kada ahli bemasak suruh bemasak. Ayo pian kayak apa kejadiannya. Jadi orang ini kada suah lalu bemasak nasi nih, memasak beres di suah lalu. Nah, suruhnya bemasak lihat antara dua bila kada mantah hangit antara dua toh. Ya kada tahu ilmunya. Namun kami bahari di pondok berkumpur hok. Berkumpur hok kan kada ada kumpur gas. Jadi dilajari ya, bemasak kada bisa bahari waktu masuk pondok. Dilajari ya oleh kakawanan nijar bila sudah pina banyunya kareng dipadar. Nah caranya memadar halangi seng di bawah panci itu supaya kada hangit nasinya. Nah itu dilajari kawan bahari. Jadi aku bemasak bila sudah pina kareng banyunya andeki lagi seng di bawah atau hanya andeki panci. Jadinya kada hangit. Kan gitu bahari ada orang nang bisi talampin, betalampin kada mau hangit. Namun nang ini kada betalampin panci langsung. Nah, mau kada diakalani pakai seng habis. Wah, di bawah mabuk coklat, nasi rasa coklat. Ada gegembangan, mau kada tahu ilmunya, mau kada mantah hangit. Sesuatu apapun. Sesuatu apapun lah. Betukang, mau kada ahlinya pian. Betukang dong, kada ahlinya. Kayak apa naik akan kuda-kuda. Nang kada ahlinya kita kumpulan bertaan kada ahli kayak apa naik akan kuda-kuda imbah dipasang kuda-kuda nih pakai apa mak menyuainya supaya kada tagugur mungkin kada ada ilmunya bujung kuda-kuda rakai nah, itu kada ahlinya. Nah sama dalam hal apapun dalam hal pemerintahan bila kada ahli dalam memerintah tunggu kehancurannya. Bila kada ahli dalam memerintah misal orang di dasar kada ahli ini bahasa kasarnya kada pintar. Kada pintar kada bisa maakalane. Contoh bakampanye kehandakan jadi pembakal. Misal kehandakan nih lalu kampanye ya. Kaina bila aku terpilih jadi pembakal pangantinan 30 dus banyu aqua. Bila kematian tengah 2 juta memberi. Ini kan dananya duit pribadi nih. Karena berjanji nang kayak itu masyarakat nih, wah bagus pembekal nih anunya nih visi dan misinya. Di antaranya ada nang kayak itu menjamin masyarakat. Lalu orang mencucok pas manang. Babaya manang hanya sebulan. 3 ada orang pelantinan. 30 sebuah rumah kali 3 90 dus nukarkan banyu kali 20.000 berapa 1.800.000 dah kebetulan bulan itu pula beempat mati tapi imbai tengah 2 juta sekong deh kali 4 berapa 6 juta 6 juta tambah 1.800.000 parak 8 juta hanya sebulan jabat jadi bakal minek kepala ini karena bakampanye kada berpikir itu bakampanye kada berpikir jadi mun hendak jadi itu disampaikanlah visi dan misi kita yang sifatnya bukan merogoh kocek seorang. Oh ya merogoh kocek jar. Iyalah merogoh kocek bahasanya. Kadang mengeluarkan isi kantong seorang. Macam apa bakampanye ini nang sakira duit seorang kada tapakai tapi ada aja duit jalan lain nang dipakai. Nah kayak itu nang pintar. Jadi kada abut seorang nang ini abut gara-gara salah. Ini kan kada ahli ngarannya. Nah, sama dalam menjabat gitu juga dalam hal menjalankan aturan pemerintahan mun kada ahlinya hancur biar. Apalagi dalam perkara agama. Bila nang berbicara agama kada ahlinya bisa sasat umat. Gara-gara ilmunya kada ada, akhirnya bapatwa kada pakai ilmu. Akibat bapatwa kada ba ilmu, fadallu wa adallu. Inya sasat, mereka ini sasat nambah patwa nih dan bisa menyesatkan kepada orang lain. Itu bahayanya.
Makanya hendak batakon agama lawan na ahlinya. Jadi mun kada paham ilmu takonakan lawan nang ahlinya. Bila sudah paham itu nang dibulik-buliki supaya tambah paham. Walakin ij'al himmataka, walakin dan tetapi, ij'al himmataka, gunakanlah semangat engkau, muwajjahatan tertuju, ila ta'akkulil ma'ani, kepada memaham makna-maknanya atau artinya. Itu tujuan kita membulik-bulik ini, difokuskan tujuan kita waktu membulik-buliki pelajaran untuk memahami betul-betul isi pelajaran tersebut. Wa tasbitiha fi dhihnika, dan memantapkan pada ingatan engkau. Nah, supaya tambah ingat dibulik-buliki. Fa innal ilma, maka bahwasanya ilmu, huwa yaitu ma tafhamuhu, apa-apa yang engkau faham, la ma tahfaduhu, tidak apa-apa yang engkau hafal. Itu ilmu. Jadi ngarannya ilmu, nang sebujur-bujurnya ilmu, jasidin nang kita faham, bukan nang kita hafal. Amun sekedar hafal aja tapi kada mengerti isinya, itu kada beilmu belum. Hafal aja, tapi kada mengerti kandungannya, itu kada ilmu belum. Nang dimaksud ilmu, sebujur-bujur ilmu, itu kita mengerti, paham isinya, bujur-bujur paham. Walaupun misalnya hanya beberapa faedah, beberapa kalimat yang kita hafal, tapi kita mengerti tujuannya. Kita mengerti tujuannya. Semisal kita mendapati kalimat ahsin ila man asaa ilaika. Kita dalami maknanya. Ahsin, berbuat baiklah. Ila, kepada. Man, orang yang. Asaa, berbuat jahat ia. Ilaika, kepada engkau. Ini kan artinya. Lalu kita pahami kalimat tersebut, pepadah tersebut. Berbuat baik kepada orang yang berbuat jahat kepada engkau. Kita dalami maknanya. Sudah paham, berarti itu ilmu ngarannya. Amun hanya sekedar hafal bacaannya, ahsin ila man asaa ilaika, ngerti lah jurang, kada aja. Hafal bacaannya warai, tapi kada ngerti. Itu lain ilmu ngarannya jersiden. Lain nang dihafal tuh ilmu, ilmu tuh nang dipaham. Apalagi kawa kedua-duanya harat lagi ini, mana paham mana hafal, mana paham, harat lagi nang kayak ini. Mana paham mana hafal, mana paham. Nah itu untung benar kawa kayak itu tuh. Quran hafal sebijian, mengerti pulang isinya. Wow, bujur-bujur mantap. Di kita ini kan hafal bacaannya aja, isinya mana ada ngerti. Kuliah, hafal gak kuliah? Kuliah yuhal kafirun, hafal. Tahu kada isinya? Nih, tahu kada isinya kuliah tuh? Ya, tahu guru aja. Lakum dinukum waliyadin, paham kada artinya? Tahu guru aja. Agama masing-masing kita aja. Orang agama orang, kita agama kita aja. Tahu nang itu leh. Nang sisanya nelayan disuruh mengartiakan bisa lagi. Ini hafal tapi kada paham kita nih. Ngarannya ilmu tuh nang kita paham. Jadi kita nih paham bujur-bujur tuh ngarannya ilmu. Nah dipahami ya, belajar tuh sambil dipahami. Bapak guru jangan supaya cepat pemahaman. Nah diantaranya jangan banyak dosa. Sifatnya ilmu tuh cahaya. Al ilmu nurun la yuhda li'asin au kama qala. Ilmu itu cahaya dan tidak akan dihadiahkan kepada orang yang maksiat. Ilmu itu nur, dan nur ini kada pacang diandak kepada hati yang banyak dosa. Lalu hidup kada pemahaman, lalu hidup kada pengertian, lalu hidup kada pahapalan, kada denang pendapatan lalu-lalu. Ini mungkin kebanyakan dosa. Bersihi dosa tuh supaya cepat pendapatan, pahapalan, kawa maamalakan. Nya dosa ini nama halangi bian. Ada almarhum abah guru sekumpul tuh berucap, walaupun jasidin ikam sekolah ke luar negeri, tapi karena ikam banyak dosa, bulik ke benua, kada jadi napa-napa. Tapi jersidin sekolah di benua, tapi orangnya bisa beapik daripada dosa, wah,
Modelnya tuh sama menuntut ilmu ke atas langit. Modelnya coba kurang lebihnya lah Pandir Sidin kayak itu. Coba aja cari jadi YouTube nggak ada percaya ada tuh Pandir Sidin. Kalau pengriwayatnya mengaradau kada. Nah itu memang Abah Guru Sakumpul berucap macam itu. Jadi dosa nih jauhi benar rahatan nuntut ilmu nih khususan supaya cepat pemahaman, cepat pahapalan kayak itu nah. Ulun bahari alhamdulillah ini kada sombong adalah cuma sekedar tahaddus bi ni'mah. Mensyukuri menyebut nikmat Tuhan wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Kekawanan kita itu kalau menghafal surah As-Sajdah subuh Jumat lawas hanya hafal. Alif Lam Mim Tanzil As-Sajdah. Ya kita menghafal itu 3 kali buliki sudah selesai. 3 kali buliki bacaan Alif Lam Mim nang Tanzil As-Sajdah subuh Jumat tuh. Sudah 3 kali selesai. Kada ada artinya salah-salah lagi. Surah Ad-Dahar nang hal ata 'alal insan hinum minad dahar. Itu kan sunat di rakaat kedua subuh Jumat. Hanya membaca beberapa kali hafal. Jadi itu kada sulit. Kada sulit, nyaman benar. Kakawanan kita nih menghafal bulak balik itu gen tunggal ayatan. Suruh menghafal rangkupakan beritaan, ingat lagi. Hafal 2 ayat di atas minggu dudi sambung 2 ayat berikutnya rangkupakan keempatnya ada hafal lagi. Ini ngalih bener nah, kada pahapalan, kada pendapatan, kada pemahaman. Mungkin salah satu penyebabnya banyak dosa. Istighfar, banyak dosa. Ini istighfar tuh pian berataan jalan keluar, insyaallah melewati istighfar. Karena ada tuh dalam surah Nuh, kada salah telah dalam surah Nuh. Faqultu astaghfiru rabbakum. Beristighfarlah kalian kepada Tuhan kalian. Minta ampun lawan Tuhan. Bila sudah minta ampun, ini kan nang datang wan Nabi Nuh nih macam-macam permasalahannya. Ada nang pahumaan kada jadi kabun karing, hujan kada turun, ada nang kada mau baanak, macam-macam permasalahannya. Dan itu dijawabkan semua permasalahan dijawab dengan istighfar. Ini pernah dulu kalau kada khilaf mun kada Kiai Khalil Bangkalan, Kiai Hamid Pasuruan, manakah antara dua? Ulun kurang ingat. Nah jelas antara dua nih orangnya, mun kada Kiai Khalil, Kiai Hamid Pasuruan. Ketika datang tamu, Kiai minta amalan. Kenapa? Kita Kiai tahun ini enggak panen-panen. Sawah kita enggak bisa panen Kiai. Kebun kita enggak bisa panen. Semuanya kita banyak rugi Kiai. Apa solusinya? Jalan keluarnya Kiai. Apa jawaban Kiai Hamid? Mengkada Kiai Hamid, Kiai Khalil. Apa jawaban Kiainya? Istighfar. Bulik orang ini. Mbah tu datang pulang nang lain nih. Kiai Nina kada mau baanak. Berapa tahun dah balaki babini kada mau dapat anak. 10 tahun sudah kita berumah tangga, tapi belum juga mendapatkan putra. Jangan kau sedih, jelakiannya. Jangan berduka, mohon padanya dalam berdoa. Oh jar, Rumah Irama lawan siapa bah Rita? Siapa bah? Ingat gak bah? Menakutnya abah nih berarti abah hobi juga dangdut lah. Oh, enggak lan siapa tuh bahari lah. Lan Ilfi Sukaisih. 10 tahun udah berumah tangga kada jeba anak-anak. Jaka bisa maulah jaka bisa maulah anak atau beritaan orang kawin beana. Karena maulah kan anaknya Allah Taala ampun urusan. Nah, jakanya nang kita maulah seorang kada ada nang hidung-hidung kakak ini nek. Jika nama nampak seorang, beretaan, mencingit hidung, luangnya halus pulang. Ada kita nih marah saja. Nah, mana secara bersalah. Padahal kan mancong dia tak dalam, padahal kan tak dalam dia mancong aja. Jadi secara bersalah lah kita nih. Ngalih tadi pang tanggung, nang tanggung ngalih bener nih, mahala nih, secara bersalah. Dan
Jadi datang namandul nih, Kiai, apa solusinya Kiai supaya dapat anak? Istighfar di Kiai. Semuaan permasalahan hari itu, tamu-tamu nang datang, berataan satu jawabannya istighfar. Banyak istighfar. Maka kemudian di lain kesempatan tamu-tamu yang ini tadi datangan pulang. Kiai, alhamdulillah berkat istighfar kami bisa panen. Alhamdulillah ya Kiai. Datang pulang namandul nih. Alhamdulillah Kiai mau beranak sekalinya berkat beristighfar. Banyak permasalahan, satu jalan keluar, istighfar. Masalah apapun. Masalah apapun termasuk kada pendapatan dalam menuntut ilmu, termasuk kada para jakian, istighfar. Istighfar itu kayak apa guru? Istighfar, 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 kayak itu kah? Mentang-mentang guru nyuruh istighfar, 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 kayak itu taruh sehari-hari. Nah, kadang kayak itu istighfar maksudnya memohon ampun. Astagfirullah paling handap. Nang bagus sehari mengamalkan paling kada 70, itu disuruh 70 kali. Bacanya astaghfirullah innahu kana ghaffara. Ulun buliki. Astaghfirullah innahu kana ghaffara. 70 kali. Ada yang madahkan bagus imbah asar bacanya. Tapi mau kada sawat pabila kah? Sehari tabacaan tuh 70 kali insya Allah. Dosa diampuni Tuhan, rajaki diluasakan Tuhan, hajat kabul. Hanya 70 kali. Astaghfirullah innahu kana ghaffara. Singkat bacaannya, kada banyak hitungannya, tapi kada tagawi. Memang nafsu. Kita ini nafsu, bila sudah urusan kebaikan, lapah. Urusan yang kada baik, caket mata. Lancar pandir. Mau urusan bepandir marudai di warung nomor satu. Nomor satu nih. Pandir napa aja orang ada terus pandirnya nyawat. Pokoknya apa aja kisah orang ada kisah inya. Ada terus. Ada terus. Kada bisa kada ada. Kisah nena. Ada terus kisahnya. Napa aja orang nyambet ada terus betnya. Bila urusan nang apa-apa nang kada baik sifatnya matani kada mau ngantuk. Tapi bila urusan baca istighfar hanya 70 kali, aja. Ya, orang baca maulid nah, kayak majelis nih, rancak gagal kuap. Di majelis tuh hanya duduk Al-Fatihah ya guru. Ya udah. Mulai dia menguap. Ayo, rajin-rajin apa-apa kayak itu nang sifatnya rame-rame, kan dia menguap. Coba main game, nah main ML. Wah, kada ada nguap-nguap, caket, sreng. Kada ada nguap-nguap. Kan model bener lah setan nih, harap bener aur. Amun sudah hendak begawi nang kada baik, wah lancar bener, kada ada halangan apa-apa. Tapi bila sudah hendak begawi nang baik, parut lah sakit, pinggang lah hendak pukah, batis lah tapalicok, panci lah tumbus, rinjing lah miris, apa-apa lah alasannya. Macam-macam. Ada aja nama halangi biar. Nah, itu pang sudah. Nah, jadi permasalahan banyak, jalan keluarnya cuma satu, istighfar. Nah, kayak itu tuh salah satunya. Jadi supaya pendapatan, supaya pemahaman, nah ke kisah ilmu tadi, karena kita nih mungkin banyak dosa, jadi supaya pemahaman, pendapatan, pahapalan, banyaki beristighfar. Terus, ya bunayya wahai anakku, qallama jtama'a talibun ma'a zumratin min akhwanih illa kana madarul muhawarah bainahum. Qallama jarang sekali. Ijtama'a talibun, ijtama'a berkumpul, talibun para penuntut ilmu, ma'a zumratin, ma'a beserta zumratin perkumpulan min ikhwanihi daripada saudara-saudaranya. Illa melainkan kana madarul muhawarati bainahum adalah bertukar pendapat bainahum di antara mereka alal munadharati wal muwafadah atas munadharah itu membanding, muwafadah berunding.
Fil masailil lati ya'rifunaha, pada masalah-masalah yang mereka mengenalnya. Fala taqta' ala mutakallimin. Fil masailil lati ya'rifunaha, pada masalah yang mereka mengenalnya. Jarang sekali kata beliau, tatkala ada seorang pelajar yang berkumpul dengan kakawanannya, mereka ini beku kumpulan. Jarang sekali perkumpulan mereka itu melainkan eh, di dalamnya ada terdapat pembahasan-pembahasan atau bertukar pendapat, bisa membanding atau berunding, berdiskusi pada masalah-masalah yang sudah diketahui mereka. Bila sudah berkumpulan wan kakawanan tuh biasanya asyik lah, asyik rame, yang rame-rame lah itu. Tapi kalaunya udah urusan membahas pelajaran, membahas napalih nang dipadahkan guru tadi tuh, jarang bener. Lah tatamu kawan, ada kan dapat WA si anu malam. Kayak itu aja bahasannya. Pembahasannya lawan kawan tuh kisah ngapa kan rame-rame aja. Ada denang model kayak anu, nah kayak balik anu malam Kamis tadi aku tak tinggal nah nang ini nah. Pas aku streaming malam Kamis tadi anu lilet jaringannya ampun kok. Jadi kan tak arti nah paleh anu jarang nang kayak itu. Kebanyakan bila tak kumpul kan kekawanan kisah-kisah lain, kisah-kisah nang rame-rame. Jarang bahas ilmu, jarang. Jarang lah. Jarang bahas ilmu. Ada aja dapat, udah aja. Kau malam kusuruh lah mintakan aja. Itu yang dibahasnya toh. Atau membahas kisah nang si Yayang lah itu lan kawanan. Pembahasannya kayak apakah kayak itu nah. Anu jar. Jar anu sekong itu orangnya para juan aja. Para juan aja. Napa kau hakon aja kawan. Mentah padanya para juan. Aku bisa aja. Aku bisa aja anu jar. Aku bisa aja anu maayatane. Oh jar. Maayatane itu model kayak mau unyu-unyutakan tuh bisa aja. Inya bakaras aku balamah gitu. Inya balamah aku bakaras bilang itu. Tuh bisa aja maayatane orang kampung. Fala taqta' ala mutakallimin hadithah. Maka janganlah engkau memotong atas orang yang berbicara akan pembicaraannya. Ini di antara adab. Bila terjadi munadharah atau muwafadah, terjadi perbandingan atau berunding, ya diskusi lah, bahasa kerennya itu diskusi lah. Orang berdiskusi, maka di antara adab, tatkala kita rapat atau diskusi, jangan memotong pembicaraan orang yang sedang berbicara. Itu hati-hati benar biar. Bila pian hendak memotong juga, permisi. Nah kita nih contoh nah bepandiran, berduaan kayak itu kan. Tok bepandir kan bisa sahutan terus nih. Jangan bepandir lawan orang itu ditatak langsung pandir orang, jangan. Itu ada badab. Orang nang beadab memperhatikan pandir orang dulu. Karena bila sudah habis betul orang hanya sidin nyahot. Maka itu anu adabnya. Mun kada sabar juga namanya nyahot anu minta rela lah ulun natak pandir pian hulun nah. Itu minta jurang ada apa-apa. Nah itu ini kada tak betul orang. Hilang orang nang tadi kada ingat lagi. Kenapa langsung tataknya kada ingat lagi orang napa tadi nang hendak dipandirakan tuh. Nah itu kada beadab. Jadi dalam berdiskusi, dalam rapat kah atau musyawarah, jangan memotong pembicaraan orang lain. Wala tatasarra' bil ijabah qabla tatsabbut. Wala tatasarra' dan jangan cepat-cepat bil ijabah dengan menjawab qabla tatsabbut sebelum mantap. Jangan terlalu cepat menjawab sebelum jawaban itu bujur-bujur mantap. Arti mantap nih dalil-dalilnya lengkap, alasan-alasannya lengkap, mantap sudah hanya dijawab. Amunnya kada mantap jangan dijawab. Kayak itu orang adabnya berdiskusi tuh. Nah ini kada awak nang jawaban mantah masih tok keluarkan. Kayak ini lo kuleh aja. Pas salah jurang kayak itu. Nah, lu mas samai muha bedahkan orang salah. Nah, jadi jangan terlalu cepat menjawab sebelum mantap. Jadi kumpulkan dulu data-datanya kan kayak itu nah. Wala tunazi' fi mas'alatin
Wala tunazi' dan jangan berbantah-bantahan fi mas'alatin pada masalah lam yasbiq lakal ittila'u 'alaiha, pada masalah yang tidak pernah bagi engkau mengetahuinya. Jangan baka karasan mun sama pada kada tahu apa mengaras. Saikong kada tahu, saikong kada tahu. Jangan baka kancangan, jangan baka karasan. Ujar saikong ya. Anu jar napaleh. Cerai itu jar, hak talak itu ampun laki, ampun bini kah? Ini sama pada kada tahu pang bahebal. Saikong bahebal. Para saku aja talak tuh ampun binian bang. Misal kan kayak itu. Talak ini ampun binian para saku jar. Kenapa aja kawan alasannya? Soalnya jar binian ini berat panggawiannya. Oh jar. Ini kan ngarannya jawaban sangka-sangkaan aja. Masuk akal aja pang leh aja kawan. Misalnya kan. Oh kade aja. Satu hukum pun lakian pang talak nih jar. Oh kade aja binian aja. Aku nonton India tadi aja. Aku nonton India aja, India tuh biniannya menceraikan lakiannya. Bah, jakawan juga. Ini kisah Islam kah? Kisah Hindu kah jakawan? Bah, kekerasan saya kok nggak ada paham. Mamu yakin nang ini. Jangan baka kekerasan kayak itulah. Jangan baka kekerasan, jangan berbantah-bantahan nang mana kita kada mengetahui itu jangan. Nah kalau kita tahu kan kawan bujurakan anu kawan nang kayak ini kisahnya hak talak nih mutlak ampun laki. Nah kayak itu kawannya kisahnya. Mun talak pian diandak di bibini hari-hari laki kena talak. Oh, sebabnya apa ya? Bibinian tuh sifatnya kada komarit, lu sudah bermamai. Ada lakian nih modelnya diberi Tuhan rem. Rem tuh kuat cakramnya bila sekali mengacak kawa. Itu nah, kebanyakan lakian kada berataan juga bang. Banyak kayak laki nang kau talak, kau talak banyak kayak laki nang kayak itu. Cuma kebanyakan lalakian itu kawa merem. Waktu bakalahi kada mudah keluar kata talak. Artinya sabar dulu. Kada maunya langsung. Coba membinian diberi hak talak. Dah ada nang talo kali laki ditalaknya sehari. Tak bahwal amok. Kau ku talak abahnya Nah hamjanya laki jatuh sudah. No jakannya bibi ini ampun talak. Cuma Allah Ta'ala paham. Sifatnya binian kada kau merem banyak. Lalu diandaki talak itu di lalakian aja supaya jangan terjadi macam-macam. Tuh gini diberi jatah hingga 3 aja talak tuh. Kada kawa lebih pada talo. Kada kawa lagi dah hendak bersatu kecuali binian itu sudah dikawini orang lalu diceraikan orang habis masa iddah nikah bahasa lawan seorang. Hanya kawa munnya kada kayak itu kada kawa. Jatahnya hingga 3. Makanya bari-arit talak itu jangan dimain-mainkan bahaya pian. Diulah memainan. Amonnya bini menggugat ke pengadilan, nikahnya kan resmi misalnya kan. Nikahnya resmi kan orang-orang nikah resmi itu ada sigot taklik. Sigot taklik tuh bahasa kasarnya talak begentung. Sigot taklik. Dalam sigot ta'li itu laki berjanji bila aku kayak ini lawan biniku. Nah misalnya contohnya nang dalam sigot ta'lik itu kan ada siapa hanyar kawin ingat lah. Nah hanyar kawin nah nongoleh apa semalam baca rahatan nang imbah nikah atau kan satu jar apabila saya menyakiti badan istri saya, menyakiti badan tuh seperti menampiling, menyuntol, meninjak, kayak bini disentuh, meninjak misalnya kan tuh menyakiti badan, tak kena hujungnya tuh kan, hujungnya, dan istri saya tidak terima, artinya bini kada ridho dengan perlakuan laki lawan inya, maka saya nyatakan jatuh talak satu saya kepadanya. Apabila inya menggugat ke pengadilan agama dan membayar 10.000, gugatannya dikabulkan oleh pengadilan agama. Itu kan sudah ada janji rahatan nikah. Kalau bini menggugat, laki kadada mengucapkan kata cerai, digugat oleh bini, maka ini
Tatkala sampai ke pengadilan, ini talak ini sudah begentung. Ini udah begentung, ini nyaman kau anatak. Ini udah begentung kan? Udah begentung. Sedangkan si lelaki ini melanggar peraturan. Dilaporkan oleh bininya, diterima oleh si KUA, buhan KUA, dibayarnya 10.000 sebagai ganti tadi. Janji laki sudah ada kan? Bila melanggar itu, bininya kada terima, bayar 10.000, jatuhlah talak satu saya kepadanya. Lakinya kada berucap, talak tetap jatuh. Kenapa? Karena sudah ada janji. Talak begantung. Tanda tangan lagi. Wah, tanda tangan. Oh, tanda tangan. Saya suami utuh halus. Oh, tanda tangan. Itu kan. Udah ada tanda tangan resmi biar. Itu bila bininya menggugat memang wajar karena ada perjanjian. Atau hmm. Hmm. Eh. Amunnya dalam dalam sigat ta'lik itu kada diberi nafkahnya sampai 2 tahun. Kada pernah diberi nafkah zahir batin 2 tahun. Laki kada maharong. Laporakannya masuk masuk itu. Kalau berdusta di pintangan situ itu urusan inya lan Allah taala. Urusan inya lan Allah taala. Cuman yang inya mengaduakan tuh apa-apa alasannya kan itu yang perlu dicerna, diperhatikan. Baru hakim ini kena bisa untuk menjatuhkan itu. Nah, itu semisal itu aja tuh artinya mun sama pada kada paham jangan bekancangan. Bapa bekancangan sama pada kada paham. Ke ini lo hukumnya jadi kok kada aja seko mengancang ke ini lo kok kada aja bapak bekancangan. Kada nang jadi beres juga. Jakanya sekong kamu ngerti nah ini dalilnya nah kayak ini nah ini nah kayak ini nah kan kayak itu anunya tuh wala tunazi' tadeh jadi jangan berbantahan wala tujadil bighairil haq dan jangan berdebat dengan ketiadaan hak dengan ketiadaan yang benar menang salah-salah jangan diperdebatkan nang kada bujur jangan diperdebatkan hindari berdebat lah jadi orang-orang soleh itu kan banyak yang mengalah jalur minggu tadi tuh. Orang soleh itu banyak sifatnya mengalah. Jadi mereka mengalah bukan berarti kalah. Mengalah bukan berarti kalah. Bisa jadi orang mengalah itu menyusun strategi, menyusun kekuatan untuk mengumpulkan supaya menang. Bisa mundur beberapa langkah ke belakang untuk maju 10 langkah ke depan. Itu. Jadi mengalah bukan berarti kalah. Itu harus dipaham. Mengalah bukan berarti kalah. Menang tapi dengan cara curang. Kada kada apa? Kada harap juga. Menang aja tapi culas. Lomba belajuan buka lawan kawan misalnya. Bayanang kawan belajuan dipipitnya kawan sipaknya betis kawan lu. Silah hawa kawan kesasakitan betis. Makanya menyipak ini kada kisah karasnya kayak tampurong betis malapok kawan karena sipak kawan kayak doh inya manangnya tapi kawan kesakitan ya pak kan kata kawan kayak itulah biarlah artinya mengalah tapi bukan berarti kalah yang penting jujur dikedepankan yang penting nang bujur nah ianya wala tudhiril azamata dan janganlah menampakkan al-azamah kesombongan ala man yunadhiruka atas orang yang bertukar pikiran dengan engkau. Ini ada orang bertukar pendapat dengan kita, jangan kita sombong. Wah orang nih, ada paham lalu-lalu. Tiata ke aku ha. Oh sombong bener. Orang disyukuri Tuhan menggerakkan hatinya tuh. Nah hendak bertukar pendapat dengan seorang. Ada gegempeng kan kayak itu. Berapa banyak orang harat, berapa banyak orang badahi, tapi kada didatanginya nang didatanginya seorang berarti Tuhan menggerakkan hatinya untuk memaraki seorang itu disyukuri jangan disombongkan ini disombongkan ya tan lebih pintar lalu nanti tak aku juga bukanya oh, jangan kayak itu jangan orang hendak bertukar pendapat
Wala takhruj an mawdu'il munadharah ila tasfihi ra'yi munadharika. Dan janganlah engkau keluar an mawdu'i daripada judul al-munadharah pembahasan ila tasfihi sampai membodohkan ra'yi munadharika pendapat lawan bicara engkau. Jadi jangan sampai tatkala bepandir satu pembahasan dipindah ke pembahasan lain, jangan sampai kayak itu. Sehingga orang nambah pandir lawan kita nih minik hendak menyahut apa? Minik kayak itu nah. Jadi alih-alihnya pemandiran jangan. Sebuting pembahasan tuntungakan dulu supaya orang lain jangan minik. Wala ila taqri'ihi bil kalam al mu'lim. Wala ila taqri'ihi dan janganlah pula mencelanya bil kalamil mu'lim dengan kata-kata yang menyakiti. Wala ila taubihihi dan jangan pula kepada menjelekkannya idza dhahara khata'uhu fil fahmi apabila muncul kesalahannya dalam memahami. Kawan kita nih dalam diskusi, dalam rapat, dalam musyawarah salah memaham, jangan dijelekkan, jangan disambati, jangan disakiti. Ini kawan salah pemahaman, ya serungol. Umang melapuk ungol kadahi kawan. Serbungol ngene jar misalnya kan, melapuk bungol kadahi kawan, la ilaha illallah aja kawan. Sampai sawat 40 kali kawan naik kau nyembeti aku bungol, siah kabul jurang. Kayak pak, kada bungol lagi jurang tambuk aku. Alahan pada bungol. Nin, ini bapak. Jadi jangan namanya kita kawan-kawan kada paham dimaklum. Dimaklumi otak kada sama. Tuhan memberi kepintaran kada sama. Jadi dimaklumi aja. Seorang paham kawan kada dimaklum. Dimaklumi aja jangan cah nang ingin tuju kada paham. Suruh ungol kau ni. Malipok ungol la ilaha illallah. Nih habis sam. Kasihan kawannya seperti ungol lah. Jangan dibiasakan ya kanakan ya hati-hati nih. Oh, lawan kakawanan rancak beneran kayak itu tuh. Sini nengol aja kumanukan. Kawan dihiu ungol kayak pak. Kawan nang panas beles sini nembok aja muyak bener. Saya kongol, saya kombok jejok tuh. Mbok ngol jadinya. Ya, itu sudah ngalih benar. Mbok ngol jadinya pas jadi singkatan. Jadi dia kawan kita simpan jadi WA ngarannya utuh mbok ngol. Mbok ngol itu artinya tambok bungol. Opala bener kayak itu. Pas jadi likit galeran mbok ngol gara-gara seorang aja toh angsulan kawan. Jangan dibiasakan lah kayak itu muntung dijaga jangan menjelekkan orang lain, jangan menghina-hina orang lain kayak itu jangan. Dijaga pemuntungan kasihan. Sampai nang timbul singkatannya mbok ngol. Gara-gara sambatan seorang toh. Sama nang adzan. Orang adzan sampai tabuat keduanya aja. Jadi gabungnya hayya 'alas falah. Supaya hayya 'alas salah wan palah tabuat langsung jadi hayya 'alas falah. Ungulan bener itu. Adzan timbul kayak itu. Ada juga adzan menggeluk-geluk, layau ka lagu. Hayya 'alas salah. Akbar. Layau. Diingat lagi di lagu. Diingat lagi nang disambat dikira nih Allahu Akbar di mukaan. Ya Allah salah datang apa tak boleh ke Allahu Akbar. Makanya bang tuh ingat. Ingat diingati kalimat apa tadi nang disambat. Lo kok layau nya lagunya pina mahiri-hirip pian. Ya nang kawan anu kamat nih ya Allah salah udah padahal. Cuma asa ingat asa kada aturannya hayya alal falah pulang deh. Ya nang kayak tadi itu jadinya. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salati hayya 'alas falah jadinya. Depang asaan asa sudah asa belum. Pas hayya 'alas falah jadinya. Sia pah jenang denger banget ngene kacaunya. Hati-hati lah itu kadang-kadang tapa huruf tuh adzan tuh hayya 'alas shalah tuh huruf ta marbutoh jadi jadinya huruf ha
hayya 'alas shalah. Itu kan. Hujungnya hayya 'alal falah itu huruf ha. Ha puang hayya 'alal falah. Jangan tapaling. Mun tapaling ngalih. Amunnya hayya 'alal falah dibawa pian pakai tamar butoh bahaya. Artinya jauh layaunya. Hayya 'alal falah. Misalnya pian ke itu adzan. Tahulah artinya. Hayya marilah. 'Alal falah kita kabaruhan. Falah. Falah itu maknanya baru. Cucu kayak orang dadana ke masjidnya kabaruhan orang beretaan. Nah adzannya hayya 'alal falah aja. Nyuruh kabaruh sekalinya. Makanya habuang lanta merbutoh lain artinya. Makanya itihi nang kayak itu tulisan tuh diitihi baik-baik. Udah tarusakan sedikit gini. Ya bunayya wahai anakku, al muhawaratu bainat tullabi fil masailil ilmiyah jazilatul fawaid. Al muhawarah diskusi, berunding bisa juga atau dia diskusi tadi. Bainat tullab antara para pelajar atau penuntut ilmu fil masailil ilmiyah pada masalah-masalah ilmu jazilatul fawaid besar faedahnya. Orang berdiskusi ini kenal faedahnya. Yuk kita diskusi yuk jakawan. Nah berapa ikong misalnya berlima, nah merundingakan ilmu. Banyak fadilatnya, banyak keutamaannya. Napa di antaranya tuqawwiyul fahma, menguatkan pemahaman. Dengan adanya diskusi, bertukar pendapat, bertukar pikiran, bertukar ilmu, lalu pemahaman tambah kuat. Waktu telikul lisan dan melancarkan lidah dalam berbicara. Kan diskusi ini disuruh menyuruh pendapat masing-masing. Otomatis bapandir kalau belajar bapandir di tengah orang. Nya ada nang buhan nang penuntut ilmu nih. Kada wani lalu bapandir ke tengah orang. Dia bisa. Bapandir sorangan lancar menyahuti kawan bapandiran kisahan ini lancar tapi disuruh tampil di hadapan orang kada bisa. Yo kawan sambutan, mapakal aku aja sambutan bisa jurang. Aku jurang tak maaf aja, nah lain aja. 5 tahun menjabat jadi pembakal, seumur-umur kada suah sambutan. Bila sambutan sekretaris disuruh sambutan. Bila sambutan siapa-siapakah diwakilkan kada suah lalu mana jurang pembakalnya ada jubir nang berbicara. Oh ayo juru bicaranya langsung. Ada suah jurang dengar pembakal sambutan. Hanya sidin demam panggung. Kada bisa lalu bapandir di tengah orang kada bisa. Kan jadi nang kayak itu tuh perlu juga di mana belajarnya nang ini nah supaya bisa bapandir di orang diskusi. Berumbuk wan kakawanan, sorong pendapat ikam kayak apa? Nah, menyampaikan pendapat ini belajar bapandir ngarannya. Tutlikul lisan, melancarkan bapandir. Dah kada di latih-latih pian bisa. Nah, makanya orang di pondok tuh ada sebagian acara muhadarah. Muhadarah tuh isinya apa? Berceramah. Anak murid disuruh berceramah. Kadang-kadang gurunya menunggui. Begiliran mulai kelas anu berceramah. Tujuannya apa? Ibarat nang ini kena lulus sekolah, pintar, ada bakatnya maajar, inya bapandir kada minik lagi. Karena di sekolahan sudah dilajari muhadarah. Ada nang ini bila kanapak muhadarah papatak higa tilam. Takutan suruh orang ceramah. Lulus kena sekolah kayak apa? Kan. Jadi mun kita bahari dasar memang disuruh terus. Mulai SD disuruh sambutan, bahar itu beteks. Di sanawiyah disuruh sambutan oleh guru-gurunya. Sampai nang kada beteks. Jadi nang salamun aja, salayau muntung sambutan. Jadi kita mulai sudah lagi halus dilatih nang kayak itu. Jadi kita bepandir memingkuti mikrofon ini kada ada napa-napa bisa. Ada orang nang tapi ngikuti mikrofon nah bergerak terus mikrofon aja. Nah, mikrofon sambutan lah ada orang nang kayak itu nah mikrofon ini kada berenda nah ambil mengikuti ini kan ada penyakit nih nang kayak ini nah bila kada mengikuti mikrofon biasa tangan tak mengikuti suruh orang bepandir nah mulai dah geletakan
Jadi ini ada penyakit yang perlu dilatih untuk diobati, itu harus diobati penyakit itu. Penyakit gugup, panggugup. Orang panggugup nih alih pian. Orang panggugup. Ya, supaya kada gugup tuh kan perlu juga beisi di awak kita tuh nah. Perlu beisi. Mental nih dikuati gitu nah. Perlu juga beisi. Najak las, pokoknya tajak las tuh behimat. Masalah manang kada manang penting najak las dulu. Tak hendak nikah nah muha meyakinkan. Pokoknya mun orang melihat sekali je nikah dapat jawab. Pokoknya tajak las dulu nah sakira orang nah hadir nih kalah pengaruh lawan seorang. Ini kada awah hendak nikah. Oh, benar kelihatan. Nah, nang mahadiri ini mata cirau-cirawan berarti nah. Ma awak nang datang ni pinaloyo bahja nang menghadapi cirau-cirawan mata. Iya nah yang nang kalah berdahulu dah belum main kalah dah. Kenapa ada lu bayang menyahut nikah nang aja jadinya. Menyambat aku aja aku rajin kan suahna kita terima aku. Kenapa nah kan aku. Maka nang jabi umah jabi nian lawasnya aja seekong ini nata paloh dah aku sampai nang dalam umah aja seekong ngapa-ngapa mana berkumbah binian berkumbah kau mapan di bapak mah hadangi napa cang antaran bapak pantun di binian dapat mau lakiannya kada dapat kan napa makanya kuat-kuat mental dulu kayak itu nah kuat-kuat belajar kuat mental. Sampai kami bahari dipasani oleh guru kam jasidin bila baca ramah anggap nah hadir tu butul berataan butul nah hadir dianggap butul jadi bapandir jikam situ jangan dianggap nang mudi-mudi jasidin maka ada kau apa cara mah tuh menganggap butul lah gerunum sorangan orang kada mengerti bahasa seorang mau juga ya harus ada lah khatibin nas ala gadri ugulihim pandiri manusia sesuai akalnya ini mau kada mau penceramah itu menyesuaikan dengan jamaah nang hadir. Terus wa tu'inu ala husni ta'bir dan membantu atas membagusi kata-kata. Nah, itu orang mahir diskusi ini lalu bisa menyusun kata-kata anil a'radil maqsudah daripada menyampaikan tujuan atau maksud. Nyaman membagusi kata-kata. Nah, bila orang mahir bepandir itu pian ketahuan aja. Beda orang kada bisa bepandir. Ao ngapa-ngapakah mau orang bisa bepandir nyoba tata nah tak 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 kata-katanya nyoba tata besusun betnya nya mahir bepandir ini mun kada mahir bepa da kawa dituruti pian makanya belajar bepandir lah belajar bepandir jangan kada belajar jangan nang bepandir tuh bahasa Indonesia belajar bahasa Indonesia tunggal jangan campur aduk saya ini awak sangat ripu ya. Apa maka saya ini awak sangat ripu jadi aduh orang Jawa minik aku dengar ini awak ripu tuh apa artinya? Kadang ngerti orang Jawa saya ini awak sangat ripu ya. Apa kisahnya di Jawa? Maaf Mas bisa tolong diulang kata-kata sampean awak dan ripu tuh saya buten ngertos Pak. Buten ngertos saya, enggak ngerti saya. Dia orang Jawa, oh enggak ngerti, oh ya. Tuh mikirkan apa, awak ripun. Kan, ayo, jadi belajarlah bepandir tuh belajar. Ya badan saya ini terasa pegel-pegel, ya orang Jawa paham gitu kan. Ini kadang ini saya ini awak terasa ripu ini. Minik orang Jawa jadinya. Wah, buten ngertos ya orang Jawa. Saya enggak ngerti orang. Ada ngerti, kulo bukan ngertos orang. Kadang ngerti orang jadinya. Jadi mas ya. Nanti kalau ketemu saya di pasar atau di jalan atau di mana rawa-rawa ya mas ya. Apa aja Jawa rawa-rawa ini. Mas rawa-rawa ini tempat yang kerbau berenang itu ya mas rawa-rawa. Tuh mikirkan rawa-rawa sekalinya tuh ditegur disapa kan kayak itu mas nanti kalau ketemu saya di jalan atau di pasar atau di mana disapa ya mas ditegur ya mas kan kayak itu injak kada bisa napa paksa rawa-rawa ya minik Jawa dengan rawa-rawa ngapa aja Jawa rawa-rawa hutan rawa-rawa tuh bebuaya itu
Nang kayak di Danau Panggang tuh kan rawa-rawa, nang banyak nang anu toh, nang hadangan congo-congolan, rawa-rawa, nang itu ngaratnya. Orang Jawa bingung ya nang rawa-rawa. Jadi bisa-bisa lah kita nyusun pandir, menghadap sambutan tuh. Ya mohon kira-kira kada sanggup jebah hafal, betulis barang dah. Supaya artinya jangan tak salah nyampaikan di hadapan orang. Nah supaya kita pandir bisa batata, belajarnya lewat diskusi. Wa tuwallidu fit talibil jar'ata wal aqdam, dan menimbulkan fit talibi pada penuntut ilmu al jara'ata keberanian wal aqdam dan tampil ke depan. Lalu akhirnya wani tampil hadapan orang lantaran sudah mahir. Mun kada mahir pian tampil aja inyok tok. Habis nyanyok beritaan. Ulun pernah, nah ini kisah nyata ulun ceramah di satu tempat. Ulun kada madahakan mana benuanya. Si pembawa acara ini orangnya kada lihai bepandir. Pembawa acara tapi kada lihai bepandir. Dipaksa orang kampung bawa acara. Akhirnya apa yang terjadi? Saking handaknya inyani maharati pandir tak salah-salah. Yang terhormat Bapak penceramah Al-Ustadz Muhammad Yanur yang datang dari Talan. Aku aja mulai pasintek, kada mulai Talan, ampe adalah di Talan ya. Ampe di Jako lawas dah ampe. Aku jago di pasintek. Maaf jangan di pasintek jar. Yang mulia para alim ulama, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin hadirat, soimin soimat yang berbahagia. Yang ini kikir orang tatawaan. Soimin soimat, paham lah pian artinya soimin soimat. Soimin soimat artinya orang berpuasa lalakian dan bibinian. Soimin soimat, soimin tuh laki-laki yang berpuasa, soimat perempuan yang berpuasa. Hadirin hadirat soimin soimat rahimakumullah. Orang kada ada puasaan, belum mulut gitu. Jakanya bulan Ramadan, soimin soimat yang berbahagia. Bujur, orang rahat puasaan. Ini kada puasaan ini nih camohnya. Orang kada bisa bepandir disuruh buat acara apa soimin soimat masuk dalam orang bemolitan soimin soimat kikir orang tatawaan langsung. Inya asaan janganlah ikam hati-hati buat acara. Jangan pina mudi-mudil. Asa ada aja hadirin hadirat mencari sesambungannya soimin soimat juga. Tawakan orang ikam. Habis behimat orang nawakan. Ini belum mulut orang lain belum puasaan. Jangan kada mengerti. Jadi kada mengerti itu betakon hulu. Kayak itu orang hanyar dibawa. Nah makanya penting latihan bepandir itu penting benar. Walakin ya bunaya, dan akan tetapi wahai anakku, la yanfa'uka, tidak memberi manfaat akan engkau, hada ini indallah di sisi Allah, wala indan nas, dan tidak pula di sisi manusia, illa melainkan idza kunta, apabila adalah engkau muhaddabal akhlak, bagus akhlak, bersih akhlak, ba'idan anil fuhshi, jauh daripada kekejian, fil qauli, pada perkataan. Diskusi, mendapatkan ilmu na manfaat, bisa bepandir, bagus, wani tampil ke depan, mentalnya kuat, pemahamannya tambah kuat. Ini semuaan bisa didapat lewat diskusi, tapi kata beliau ini tidak akan bisa memberi manfaat kalau ikam akhlak kada baik. Biar ikam harat bepandir, biar ikam harat tampil di hadapan umum, tapi akhlak ikam kada baik, ini kada manfaat. Di hadapan Allah kada manfaat, di hadapan manusia pun dianggap kada manfaat. Jurang ini pintar pandir wara. Kelakuan mana apa sampuraka. Kan sambeti orang jadinya. Karena pandir kita pintar tapi kelakuan ada sesuai. Itu artinya tong kosong nyaring bunyinya. Pandirnya wara jurang itu nya menepang. Nah, kelakuannya aja kada baik jurang. Nah, ba'idan anil fuhshi, harus jauh daripada nang keji-keji, fil qaul, pada perkataan. Waktu bepandir ini bisa menghindari kata-kata yang kada baik. Nah makanya tatkala kita bacaan di ceramah itu bisa kita minta maaf berdahulu, atau paling tidaknya di akhir kita bacaan kita minta ridho, minta halal kepada para pendengar. Karena bisa pandir kita nita salah. Bisa. Nah, makanya minta maaf. Nah mendengar pun harus paham. Mun orang tak salah dimaapakan. Kayak itu tuh. Mun orang tak salah dimaapakan. Minta ridho, minta halal kan kayak itu harusnya.
Kalau kau ada tak salah namun tong kita nih. Taqulul haqqa walau ala nafsik. Engkau mengatakan kebenaran walau ala nafsik sekalipun merugikan diri engkau. Ayo jangan takutan mengatakan kebenaran sekalipun kita rugi. Yang penting kita jalannya bujur. Itu nah, jangan takut mengakui kesalahan. Jangan takut menyampaikan kebenaran walaupun diri kita dirugikan. Jangan takut menyampaikan klarifikasi. Oh ayo. Paham kata pian klarifikasi. Jangan takutan menyampaikan aku salah. Jangan takut aja, gentleman aja. Jangan takutan. Memang kita salah, akui kesalahan, mengakui kesalahan itu lebih disenangi. Allah pun ketujuh innallaha yuhibbut tawwabin. Allah ketujuh orang nang tawab. Apa arti tawabin? Orang nang tobat, maksud tobat di situ satu mengakuinya salah. Itu jangan ngotot, sudah salah, kada mau ngaku salah. Bujur aja, mengaras tetap ikam, jurang salah. Ini bacaannya, ini bujur ampun kami, ini bacaannya, ini dalilnya. Kada aja bujur, ada ampun kok aja. Cari jurang mau ada. Kada aja bujur pokoknya aja. Maka kada mau pokoknya, jurang tuh sudah modalnya. Ada lagi pokoknya gitu. Kan? Jangan sampai nangka itulah kita belajar hidup ini mengatakan kebenaran sekalipun itu merugikan kita. Jangan tokotan. Dalam kata-kata lain kulil haq walau kana murra. Katakan kebenaran sekalipun itu pahit. Sampaikan aja jangan tokotan. Wala ta'khudhuka fil haqqi dan jangan menggoyahkan engkau pada kebenaran laumatalaim celaan orang-orang yang mencela. Kita menyampaikan kebenaran sambati orang jangan diherani. Kita memadahi menyampaikan kebaikan, dihina orang, disambati orang, jangan didangari. Cah jurang bebisa-bisa madahi orang. Sah pak alimnya marah hanya nyambati. Pak alimnya marah. Cah jurang bebisa-bisa madahi orang, kayak situ ahli surga, amin tuh ahli surga. Itu jangan bila ada menyampaikan kebaikan dihujat orang sedikit lo. Aku ampeh gen jah, dah hendak lagi ku madahi. Mayo asa kala itu madahi. Orang kenapa dahinya hot pang. Berane ya lagi aku. Jangan kayak itu. Apalagi jadi tuan guru lah. Dihujat orang. Cah jurang bisa-bisa madahi. Mangaka itu. Kami jurang kada senang juga. Gini. Kami kada ketujuh. Menyerah kita. Aku jangan ngaran orang mau ucapin yang kayak ini. Ampeh lagi aku ceramah. Sampai lagi aku bermajelis, kada lagi yang kayak ini tiwas sambeti orang pang, salah, nang kakak itu tuh celaan gitu, anggap angin lewat. Rasulullah aja sambeti orang, Nabi lalu sambeti orang, Nabi berjalan sambeti orang, kemana-mana Rasulullah ada bila tatamu bukan kafir, ya ada hulut buhannya, sambeti buhannya, tapi Nabi menganggap tuh angin lewat aja bagi Rasulullah dianggap. Ada Nabi mahirani nangka itu, tak herani orang bungol sama apa ada bungol. Jadi cukup 6 bungol tuh seikong. Jadi jangan banyak-banyak 6 bungol. Orang bungol, seorang membungol, ya bungol pada bungol lah. Jadinya lah. Jadi nang seikong pina membungol, seikong pina memintar kan kayak itu, mengalah-ngalah lah itu nah. Jadi mengalah bukan berarti kalah. Itu dah sudah prinsipnya kayak itulah. Jadi mengalah bukan berarti kalah kayak itu. Jadi kesimpulannya, mun kita pintar bepandir, sesuaikan lawan akhlak kita. Kayak apa? Guru aja supaya nyaman bepandir tuh jar, supaya kada gagap, supaya kada gugup. Nah amalannya baca Rabbi Syrah li Sadri. Itu tuh para ulama kan disuruh sebelum di antara ulama kita tuh menyampaikan amalan, bila sebelum tampil itu baca dulu Rabbi Syrah li Sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammad. Itu disuruh dalam kitab Manhajus Sawi, rasanya ada itu. Disuruh kita baca Rabbi Syrah li Sadri supaya apa? Lidah kita ini dibimbing oleh Allah untuk menyampaikan kebenaran, menyampaikan yang baik-baik. Jadi supaya dibimbing Rabbi Syrah li Sadri, ya Allah luaskan dadaku. Orang luas dada kada mudah putus asa. Wa yassir li amri, mudahkan urusanku. Rabbi Syrah li Sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani, lepaskan ikatan yang mengikat lidahku. Yafqahu qauli, supaya orang nang mendengar pandiran ulun ni paham. Ya
Jadi supaya kita nih jangan penggugup, jangan lemah mental di antara amalannya baca Rabbi syrah li sodri. Ya kalau bisa ditambahi tadi Rabbi syrah li sodri wa yassir li amri wa halul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammad. Ya kalau orang berceramah atau hendak tampil untuk menyampaikan ilmu itu disuruh juga untuk membaca dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur. Tujuannya meminta izin kepada wali-wali ahlud darak, ahlul batin, ahlun nawbah, ahlan nur. Atas izin mereka kita bisa berpandir. Kalau mereka kadang izini gagap kita jadinya. Ilat kita kaku kada kau menyampaikan, tapi dengan berkat pertolongan wasilah pertolongan mereka Allah memberikan yang baik-baik keluar. Nah, itu penting dibaca itu. Jadi kita dengar ulama kita membaca macam itu, berarti mereka ingin mengharapkan langsung dari Allah kan. Maka itu tentang kebaikan-kebaikannya bepandir ini bisa salah, Pak. Nah, itu diantara amalannya supaya kada gagap, kada gugup. Kan Nabi Musa itu ilat sidin tutul kailat tuh bakas tamakan bara api. Nya satu hari Firaun tuh nah maimpo-impo gitu kan. La apa namanya la abahu bermain-main akan dia memain-mainkan Nabi Musa nah maimpo-impo model gitu kan. Mbah itu nataf tuh bahasa di kamus maknanya mencabut memberubut. Nah gitu memberubut. Jadi kayak orang memberubut bulu ayam. Grus gitu kan. Nabi Musa ini diimpo nah oleh Firaun. Sekalinya tangan Nabi Musa bergerak aja nggut. Grus menjuhut ya nah Firaun. Model kayak apa ya? Karena juhut Nabi Musa nih. Kesakitan Firaun, liwar sakitnya juhutan Nabi Musa nih. Kayak itu nah saking liwarnya kayak itu. Jadi baya kasasakitan nang kayak itu tuh sampai Firaun sebagian riwayat menyebut sampai si Fir'aun ini tagugur pada kursi saking anunya nih kada salah kayak itulah kalau salah berilaan pokoknya kesakitan lalu mau sampai ini Fir'aun bercita-cita nah nang kakanak nih harus dibunuh kada kau kada dibunuh nenek beri muar aja menyakiti aku Asiyah bocap Asiyah ini Fir'aun Asiyah ini orang suci, ada pernah disentuh oleh Firaun. Kakanak bapaknya, kakanak kadanya pintar. Coba pin surungi dalam tafsir Sawi itu disebut samarah wal jamarah. As-samarah wal jamarah. Buah dan bara api. Diunjuki buah, diunjuki bara api. Mun inya pintar bapaknya pastinya milih buah. Tapi mun inya kakanak pasti milih nang banyala tuh nah. Benjalani kan bari kapingin. Ini akal kakanak. Fir'aun ambil kan. Dasarnya sebujurnya Nabi Musa tuh nah hendak mau ambil buah. Kada hendak mau ambil bara api sidin. Tahu sidin pada panas gitu. Nya pintar Nabi itu. Malaikat bener maaleh. Yo Musa balik hulu tangan nah. Tak aleh malaikat. Lu cop mengucap. Lu yoh ilat. Lalu Nabi Musa tuh bepandir anu sidin bapandirnya gagap kada sampai bapandir disuruh Tuhan mendakwahi Firaun lalu kayak apa jadi Nabi Musa ulun nyampaikan ke Firaun tawakan Firaun wara nang au ngene bapandir modelnya tuh kan gagap kada kesampaian sidin nyambat lalu dilajari Rabbi syrah li sodri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Mbah nang ngintu dilajari nang itu ilat Nabi Musa ni lancar bepandir. Oh Firaun didakwahi nang kayak ini. Lancar semuanya lancar. Lancar jalannya. Itu berkat bacaan tersebut. Nah hingga situ gitu lah. Minta ridho, minta halal amun ada kesalahan kekhilafan. Selanjutnya karena ad-darsut tsamin pelajaran ke-8 fi adabir riyadhah wal masyi fit turuqat. Adab latihan atau berolahraga dan berjalan di jalan. Karena adab perhatian di jalan kayak apa? Itu dikaji juga. Banyak orang ada beradab di jalan. Insya Allah kita yang akan datang. Mudah-mudahan yang hadir panjang umur, sehat walafiat, diluaskan Allah rezeki yang halal.
dimudahkan segala urusan, dikabulkan segala hajat, dijauhkan dari berbagai macam fitnah, bala, musibah, malapetaka. Mudah-mudahan hajat-hajat kita kabul, hajat dunia, hajat akhirat, juga apa namanya hajat-hajat kaum muslimin. Mudah-mudahan hajat-hajat mereka semuanya diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin ala tilkan niyah wa ila hadratin nabi al-Fatihah.